Аллагь, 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 ما لنا مولى سوى الله. Аллагь, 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 Аллагь. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله خيركم خيركم لأهله». صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сизин иманларыгъыз, бусурманлагъа толгъан намаз деп бар. Но сонг Пайхаммар айта, сизин иманларыгъызны лап да бек камили, лап да бек къылыгъы яхшысы, къылыгъы не затдыр? Уллу адам гелди, Аллагь, хоть даже уллу адам, гьали айтып гетди мунда, иче буса да, уллу адам бир авлия ишлер эте буса да, о жавап бережек оьзю саялы. Но о авлия адам, яда буса бир ичеген адам деп, сагъа о повод бермей огъар тынгламай къоймагъа. Яда буса огъар эрши сёйлемеге, яда буса о гелегенде турмай къалмагъа. О, сен турсанг, сагъа болажакъ савап. Сен тур шогъар, сен шогъар абур эт шогъар. Уллу деп. Иче буса да, ичмей буса да. Биринчиси, Пайхаммар макътагъан уллу адамгъа арив болма, гиччиге яхшы болма. Экинчиси, ожакъларыгъыздагъы къатынларыгъызгъа йымышакъларыгъыз. Шо да лап да иманы камиллер деп Пайхаммар гьадиси. Ожагъындагъы агьлугъа йымышакъ болмакъ иманы камиллигинден. Пайхаммар гьадиси бар. Яхшы къатындан тюзелген адам, къара, яхшы къатындан, яхшы къатыны бар адам, дин уьч пай дей. Шону эки пайындан тюзелген адам дей. Къара, шо къалгъан бир къалды дей, аздан. Шону кюйлеп къойсун дей. Шончакъы уллу зат агьлусундан тюзелмеге. Но биз барыбыз да ойлашабыз не затны? Гьа, мен алагъан къыз ожагъында шулай эрине тынглайгъан, шу ибадатчы къыз, не билейим мен, уллугъа абур этеген, явлукъ байлайгъан, шу идеальный къыз деп эсибизге геле. Тюгюл. Пайхаммар айта, не учун айтгъан ону? Бизинкилер эшитип, инкалык. 12-де, не билейим мен, о этмей къойса, балагь, о къызны тюге, не билейим мен, о маза айта, грубить эте, эсибизге геле эргишилик. Тюгюл. Пайхаммарны йимик къатты эргиши дюньяда вообще болмагъан. Англаймысыз? 40 адамны гючю болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 40 адамны. Умар асгьаба шонча къатты адам, Али асгьаба шонча къатты адам. Шу дав болуп, шу лап къызышгъан заманда къайгъы гелгенин билмей болгъан. Пайхаммар буса лап тёрюнде, я Аллагь, явуша туруп болгъан гьар заман. Пайхаммар йимик къатты адам дюньяда не болмагъан, не болмажакъ. Шонча къатты адам айта, агьлуларыгъызгъа йымышакъ болугъ. О агьлуну тюймеклик эргишилик тюгюл. Агьлугъа грубить этмеклик эргишилик тюгюл. Вообще, о чу бизин яшлар патапурх этип, я, бир йыл сама къоймай, тангала геле, я, ёл ёкъ, муну ёл. Уьч гебинни бузуп, патапурхну чыгъарып къоя яшлар. Этмегиз. Къурдашларыгъызгъа да айтыгъыз, WhatsApp буланы къоллагъыз шу яхшылыкъны, уьч керен гебинни салмагъыз, шону яйыгъыз барыгъыз да. Къая хабарчы, къая хабарны къарасанг, 160 минг адам къарагъан. Даллай хабаргъа. Бир пайдалы зат йибересен, бирев де къарамай. Сонг да, и Пайхаммар айта, сизин инг яхшыгъыз. Пайхаммар сизге айта, яхшы, сагъа зат бере тура. Сен яхшысан деп бере тура сагъа зат. Печать салып бере тура. Сен агьлунга яхшымысан, къатынынга сен яхшымысан, Пайхаммар сени, сагъа айта, сен яхшысан дей. Пайхаммар бизге яхшысан деп айтмакъ учун, мен агьлума яхшы болма тарыкъман. Ону учун, яшлар, вёрегиз, вёре, вёрегиз, вёре, сакъ болугъуз. Къаттылыкъ агьлугъа бакъгъан якъда болмасын, къаттылыкъ болсун. Ма, эртен намазгъа къарайман, 20 адам геле шонда. Къара, тургъан заманда нечик къыйын затдыр. Она шо шайтанны йыгъыгъыз. Къатынны чыгъаса, онда йыкъ, бир керен сама, эки керен сама. Ону учун Али асгьаба, Али асгьаба дей, Хайбарны алагъан заманда дёрт-беш адам гётереген къапуну, дёрт-беш адам гётереген къапуну яп-янгыз гётерип тутгъан болгъан дей, о гелеген окълагъа. Шонча къатты адам. Болса болсун, не айтгъан? Эргиши дей, эргишилигинден саналмай дей, гючлюлюгюнден. Эргиши, эргиши санала дей, шу ачувун чыгъармайлы, оьз-оьзюн токътатып, ону эргиши дей. Гьа, бизинки бар зат наоборот. Бар зат наоборот бизинки, бизинки шайтандан гелгендир да шо, яда Европадан гелген. Замса шайтан, кёбюсю бизин юрютебиз, шайтанны ёлун юрютебиз биз. Шарайыбыз гелип бажармай турабыз. Может, сиз де гелип берсегиз, магъа да кёмек болар, может, сагъа да кёмек болажакъ. Гьа, жамаатгъа шунча адам гелсе, уже онда настроениясы геле, мунда настроение, барыбыз да гелип беребиз уже. Ону учун шунда авулдагъылар бир-биригизге айтып, бир-биригизге айтып, барыгъыз да бир-биригизге кёмек этип, шайтанны кёмек этсин о йыкъмагъа. Шу агьлуну гьакъында айтма сюйдюм шунда. Аллагьу Таала аймада айта ону: وعاشروهن بالمعروف. Сиз ожакъларыгъыз булан яшагъыз, яшавлукъ этигиз арив, рагьат, арив. Сёйле, олаймы, булаймы, паланмы, пустанмы, агьлюнгден сёйле, онда апарайым, мунда апарайым, кёмек эт. Олай, сен шогъар кёмек этсенг, уже автоматик ону юреги сагъа иссине. Муна шо Пайхаммар айтагъаныбызгъа гелип къалабыз автоматик. Агьлюнг сагъа яхшы, сен де яхшысан, лап да сыйлы ожакъ болуп къала. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, шо Пайхаммар айтагъан кепде юрюмеге барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь.